ʻi he toputapu ʻo e ʻAfio Taʻehāmai ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOku ou fakatulou ki he Tuʻi Haʻa Moʻunga, ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻOfeina ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e lupe ʻo e taua ʻoku tuʻula he kelekele tupuʻa ʻo e ako he ʻaho fakakoloa ko ē, Taʻahine Pilinisesi Laulōtaha ʻo e ʻOtu Tonga, Sālote Pilolevu Tuita. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Tapu mo Haʻa Maʻafu mo e fuifui lupe ʻo loto palasi. Tapu mo e houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e ʻEiki Palēmia mo e houʻeiki minisitā. Tapu mo e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea mo e houʻeiki fakafofonga. Tapu mo e kau taki lotu ʻo e fonua mo haʻa taulaʻeiki. Tapu pea mo e Taʻahine Sea ʻo e Kōsilio ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Mo e kolisi tutuku, mo e kolisi lolotonga. Tapu pea mo e kau paionia ʻo e ako matematika ʻoku nau kei lelei ʻi he ʻaho fakakoloa ko ē. Tala mo kāpui ʻa e ngaahi haʻa ʻoku faʻa aofaki he pangai ʻo e lotu mo e talamalu ʻo e fonua. Tapu mo e mātuʻa, kau faiako, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga. Pea ki he tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo e ʻOtu Tonga. Talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻu, kae ʻatā muʻa ke fai ʻa e fakafotulā ʻi he fatongia mahuʻinga mo mamafa ʻo e ʻaho fakakoloa ko ē, ko e ouau mahuʻinga mo makehe ke tatala ʻa e pulonga ʻo e maka mahuʻinga, ko e maka fakamanatu ʻo ʻEne ʻAfio, Laʻā ʻo e ʻOtu Tonga, ko Unga Fonua, ka ko ʻene maʻimoa fisifisimuʻa ʻoku fai hono fakamanatua ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he hokosia ʻe he Ako Māʻolunga ʻo Tonga ʻa e siupeli palātiniume ʻo ʻene fononga, ko e 70 taʻu. Mālō ʻo e hokohoko mai ʻa e tāhuli ʻo e ngaahi kakala naʻe tō pea kuo aʻuaʻu ʻi he ʻaho fakakoloa ko ē. Ko e ouau ʻo e ʻaho ni, te Te tau kamata pē pea mo e ʻEiki, ʻo ʻilo ʻoku sai, monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Ka ʻoku ou kole heni ki he faifekau, Tēvita Tapueluelu, ko e fakafofonga ia ʻo e taʻu 1980, ke ne tataki ʻa e ouau lotu ʻo e pongipongi ni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki e ngāue mamafa ʻo e pongipongi ni, ko hono 570 ʻo e himi, fakamolemole, ka mou meʻa pē ʻi lalo ke tau himi. Sīsū ko koe pē, ko e maama moʻonia, faʻahinga poto kehekehe, ko ho huelo ia. Ko e kakai kotoa naʻe faʻu ʻa e Tohi Tapu, nau maʻu pē mei he ʻAfiona ʻa e meʻa ne nau ʻaʻau. Ke tau hakulemuʻa ʻa e tohi kuo fai, ke hū ʻa e maama ʻa e ʻOtua ki hotau ʻatamai. Pehē pē ke tau tali ʻa e ivi ʻo e tohi, hanga e ʻatamai ki ai ke maʻu mei ai ha mālohi. Folofola ʻe lau ke hiki ʻaki e lotu fakafetaʻi mo e hūfaki ʻo e pongipongi ni, talanoa ʻo e tō maka naʻe fai ʻe Sēkope ʻi he toafa. Puipuituʻa naʻa ne mohe pea ne misi. Pea tuʻu ha tuʻunga ʻo hake mo hifo e kau ʻāngelo, pea ne ofo, ʻo hoko atu ai e talanoa. Sēnesi vahe 28, veesi 16 ki he 19. Pea ofo ʻa Sēkope mei heʻene mohe, pea ne pehē, Tā ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi he potu ni, ka u taʻeʻilo ki ai ʻe au. Pea naʻa ne manavahē ʻo ne pehē, Hono ʻikai fakalilifu ʻa e potu ni, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, ka ko e fale ʻo e ʻOtua, ʻio, ko e matapā ʻo langi. Pea tuʻu hengihengi ʻa ko e kamataʻanga mo e fakaʻosi. ʻA e ʻAfiona, ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ko ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku hā mo mole ʻa e ngaahi toʻu tangata, ʻoku hā molofia ʻa e ngaahi ʻotu kuonga. Ka ʻoku tatau ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaneafi, ʻi he ʻaho ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo lauikuonga mo paʻanga ngalu. Ko e fakafetaʻiʻanga ʻo e ʻaho mo e kātoanga ʻi he 70 taʻu ʻo e ʻaneafi ʻi he potu ni naʻe ʻafio heni ʻa e ʻAfiona. Pea hiki lā ʻa e fononga ʻoku teʻeki mamotu ʻa hoʻo tauhi, ʻoku teʻeki taumatuku ʻa hoʻo fakakoloa. Koloaʻia ai ʻa e kātoanga ʻi he ʻōʻōfaki mei ʻolunga, mo e fakamalu ʻa hoʻo pou ʻao mo hoʻo pou maama. Pongipongi ni, taʻemataʻofi e lau koloa mo huaʻaki ʻa e tāpuaki ʻi he fakalākoifie ʻo e tama ko Tupou ko e Hau ʻo Tonga. ʻA e koloa kuo hāʻelea, ʻe hāʻelea e kātoanga ʻo e ʻaho. Ko hai te ne hua tatau pe hiki ha fakafetaʻi ke hoa mo e koloa ʻo e ʻaho ko ē? Mai Māfimafi, he tauhi kuo fai, Taʻahine Kuini ē Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā Taʻahine Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi, ʻoku laumālie lelei e houʻeiki ʻo e kātoanga. ʻEiki Palēmia, ʻEiki Minisitā pea mo e Potungāue Ako, ʻa e ako lolotonga mo e ako tutuku, ʻa e mātuʻa tauhi fānau. Fakafetaʻi, ko e laumālie ʻEiki Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā Haʻa Lotu, kae ʻumaʻā e Tonga kotoa kuo fakatefua he kātoanga he ʻaho ko ē. ʻOtua Māfimafi, kaveinga ē ʻo e polokalama pea mo e ʻaho, langaʻi ʻa e manatu. Talanoa e folofola, naʻe mamata ʻa Sēkope ʻa e pēteliake ki he vīsone, ki he hake mo hifo ʻa e kau ʻāngelo. Pea ne tuʻu ʻo tō ʻa e maka ko ʻene fakamoʻoni, tā ko e potu ni ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Tā ko e potu tapu eni ʻoku ʻi heni ʻa Hoʻo ʻAfio ko e Tuʻi ʻo e fuʻu ʻunivēsi. ʻOtua Māfimafi, e maka ē kuo fakakakato ʻa e ngāue ke hoko ko e fakamanatu ʻo e koloa naʻe tō mei he laʻā ʻo e fāʻikuonga, pea fokotuʻu ai ʻa e maʻimoa, pea leleakiʻi ai ʻa e ama takiloa, ʻe 70 taʻu ē. Mau loto hūfia, tāpuaki pea fakamonūʻia ʻa e maka kuo tō, ke ʻi ai hano tatala, pea ke ne puʻaki talanoa ki he ngaahi toʻu ako, ʻo talanoa ki he vīsone naʻe fakapā ʻe he ʻAfiona he laʻā hono fā, pea fokotuʻu ai ʻa e maʻimoa ni. Pea talanoa ki he fefakamoʻoniʻaki ʻa e ngaahi tuliki ʻe fā ʻo e fonua, ki he hiki fonua ʻa e langa puleʻanga, ʻa e tauhi lotu, kuo vaka ʻi he maʻimoa kuo fokotuʻu ni. Mai Māfimafi, mau hapai hake Hau ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, fakapulupulu mei ʻolunga ʻaki ʻa e tāpuaki lahi mo e tāpuaki monūʻia. Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Taʻahine Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Taʻahine Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e kātoanga pea mo e kātoanga kuo hao. ʻAfio ai ho Laumālie Māʻoniʻoni, pea ke tataki ʻa e polokalama ʻo ke muʻomuʻa, ka mau muimui atu. Mau lotu, foaki e lāngilangi ke ʻoua ai pē he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fale Haʻaki ni mo Mafitā ʻa e ʻUluafi. Ko e fakatoka ʻo e makatuʻunga ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga, ko e taha ʻo e ngaahi founga ke tokoni ke ʻulingaholo ai ʻa e taumuʻa mo e kaveinga fisifisimuʻa. Ko hono akoʻi pea mo hono fakamālohiʻi ko e lea ʻe ngāueʻaki ʻi he ʻapiako ni, ko e lea fakapilitānia. Pea mahino naʻe ʻi ai pē ʻa e makatuʻunga lelei mo fisifisimuʻa ʻa ʻEne ʻAfio, ko ʻene maʻimoa ʻa e ʻapiako ko eni ki he ʻuhinga ko ia. Pea fai ai ʻa e teuʻi ʻo e tangata ʻi he sino, ʻatamai pea mo e laumālie, koeʻuhi ko ha ʻaho pehē ni. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e ʻEiki Nōpele Tuʻi ʻAfitū, ko e fakafofonga ia ʻo e kalasi ʻo e taʻu 1975, ke ne fakahoko atu ʻa e fatongia talitali ʻo Tupou he ʻaho ko ē, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu pea mo e Tuʻi ʻo Tonga, Pouolo, Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tuʻi Haʻamounga. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu. Tapu pea mo e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Minisitā ʻo e Kapineti ʻo Tonga, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Tapu mo Nuku, mo houʻeiki, tapu mo Kamoto, mo ʻUhi, Mafitā ʻo e ʻUluafi, mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu pea mo e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAhio. Kae ʻumaʻā e faifekau naʻa ne fakakoloa e lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho. Tapu pea mo e kau fakafofonga fakatipilōmētika ki he puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, ʻAmipasitoa ʻo e Lepapilika ʻo Siaina, ʻAmipasitoa ʻo Siapani, kae pehē ki he High Commissioner ʻo ʻAositelēlia, Nuʻusila, kae pehē ki he Konisela Fakalāngilangi. Tapu e Minisitā Ako, Puleako, kau faiako ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga. Tapu mo e kau paionia ʻo e 1947. Tapu mo ʻEiki Lupe Pauʻu, ko e kau palesiteni fakatouako ʻo e Painimutu. Tapu mo e kau kolisi tutuku, ako lolotonga ʻo e faaʻi mata ʻo e tauʻatāina mo e ki he lelei taha. ʻIsa, naʻa ngalo e fale fā ʻo e fale maama, Fale ko Kava, Lua, Teleʻa mo Sāngone. Tapu mo siʻi ngaahi kāinga ʻofa, mo e kaumeʻa kotoa pē ʻo e ʻapi tupua ni. Kapu e tala fakatapu, talitali lelei ki he funga fāʻimata ʻo e tauʻatāina, naʻe fai ai e kisu kava ʻa e fāʻipuonga. ʻE fakaafe, fakalāngilangi, ko e maʻalali ʻo e ʻaho mo hono mālele. ʻAho ni, tupe ʻa e pou fitu ʻo e poto, kuo tuʻu taiki e matafala. Paenga ʻo e ʻilo, te fua fakalautala. Maʻimoa ne toka mei Falelahi. Kuo lisingi he vaha mohe. Ko e ama takiloa ki he puleʻanga mo e siasi. Ko e oka ʻo e mokoi ʻo Moheofo, kuo tongi tupe he ope. Ka kei tuku pē mo faila he malu ʻo ʻElioni, pea puna hangē ha ʻīkale he malu ʻo Sātai. Mafi, talu afi, kole ha ngofua ʻo Pangai, ʻaho kuo osooso pea sōlemu ʻa e fale māmani. Kuo tangane ʻaho mo hono fakamanatua 70 taʻu mo e tauʻatāina. Hono hāʻelea he Tuʻi ʻo Tonga, ʻe Maʻimoa Fisifisimuʻa, kuo fungani ua e ʻaho mo hono langoni. Naʻe aoao, pea lua, ko e kakala tauleva he hala Matealona. Kuo tapa he kolope, pea fakamalinga e tahi siaute, ko e tekiteki ʻo e laukauʻanga ʻo e toʻutangata. Talu mei he 1947, seuke, seuke, oso pea tava e fāʻimata e fale maama, mo e pou fitu ʻo e poto. Ha maui fusi fonua ʻo tauala e Maʻimoa ʻa Moheofo. Pea longosai ai e ʻilo mo e poto ʻapasia fakaʻotua ʻa hona kakai. Ko e langi ola ia e ʻulipoto ʻa e kuila ʻo e ahi mo e vunga, ne fakaola mei Maamaloa, Nafualu, Polisi Puleʻanga mo e Matematika. ʻIsa, Mafi Taeluafi, ko e kaveinga ē. ʻOfa he falala e siu e tavake, tuku e tamua vaka. Naʻe ʻi ai siʻa hake noa, ʻilo he aʻu, tūkunga taumuʻa e tā mafua mei Falelahi. ʻIkai ha toe fehuʻia ʻo e tavatava ʻi Manuka, ko e fataki pē koloa ne tō, ko e ta siate, ko e muʻa vaka ē, ki he lelei taha. Siʻi pē siʻi lou fatai ka ko hota kakala mei Falelahi. Mafi, fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo e mālō ʻene ʻaloʻofa. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia Sihova. Pea ko e ʻiloʻi ʻo e tāpuhā, ko e maʻu ʻatamai ia. Ko e ʻaho ni ia, ko hono fakaola e toka ʻi fāʻimata, e tā e ʻuluafi he matematika ʻo e kolo veʻeveʻe. Ko e hau, ne fonu ai e hōfangahau ʻa Sihova. Lau ki ai e punake, Pasifiki pe ʻi Moʻutuʻusimisi, tuku pē kia Toa Malekini, ke ne fakasiʻisiʻi e taimi ki he sivi. Ko ha fuofua matematika he Pasifiki ha ʻunivēsiti. Ko e ʻatolopolosia, ko e ʻakiolosia, lao, naite, teolosia, ʻisa, ko e Pilinisi Kalauni, Palēmia, Minisitā Ako, ka lave monūʻia ai, ko e founder Tonga High School. Fakafetaʻi mo e ʻuhinga e houa mo hono feituʻu laʻā ni. Ko e finangalo lelei e hau e fonua ke ne hāʻelea e Maʻimoa ni. Mo toe fakaola, lea pē ngāue, kuo nunu ai e kakala fungani. Mafi, tau fakafetaʻi pē mo lotu. Moʻoni pē tala ʻOtua, mo e tala e nofo ʻa kāinga. ʻAine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, ko Sālote, ko e hala kuo papa, kei tuʻu e angitoa pea mo e paini muʻa. ʻOku kei kapa ʻi vai, ʻōlive ʻo Hikofua, ko ila e lomi peau, kuo taha e ua. Kehe ʻa Tonga mei ha toe tapa ʻo e tāpinga ʻa maama. Ko e fāngota ʻa e Lulutai, ʻoku ʻikai liʻekina hono kakai. Ko e fakamalingi ia mei Falahi. Ko e langa hake ʻilo hono kakai. Maama ai siʻi ngaahi loto fale naʻe ʻikai kau he lau. ʻAho ni, kuo tau kau he lau, pea lau he kau. Fakafetaʻi he ko e paenga ʻo e hauhau ʻi Maunga. Ko hota suai kia Haʻofangatapu mo hota kilala hake fakataha mo hono kakai ʻa e masiva ʻilo. Ke fatufatu ʻi fale lalava ʻaki ʻa e pou fitu ʻo e poto. ʻO ʻafio, fakafetaʻi ʻemau koloa. Mau lau e taimi ʻa hono masani. Talamonū atu ki loto tatauna, ki he laukauʻanga ʻe tau fatunga motuʻa ʻo e lotu, ako, mo e nonofo ʻa kāinga. Kuo tūkunga tonu e fiefia ʻe ʻapi tupuʻa ni, kei tangitangi e moʻonia. ʻAho ni mo hono fakaola ho maʻimoa, ʻe ʻoku toe fotufotuaki ai e maʻimoa ni. Hangē ko e laʻā, faiʻanga e pātapata, ʻe fale fā e fale kākā. Mafi, tā e ʻuluafi, ko hota kava ē, ko e fangu mei he faʻahi kuonga. Tāpuaki tō mei Falelahi, kalu mei tuai ki he kahaʻu, ʻoku toka he feituʻu laʻā ni. Hangē ā ko e kava kuo heka, ʻe hāʻele ki Pilitānia ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga. ʻAho ni ia, ko e maʻimoa mo he ofo. Tangane, ko e faku, ka ko e kava kuo heka. ʻA e fatu ʻa e taʻahine, ko hota kava kuo heka ia, Mafi, tā ʻuluafi. Kava kuo heka. Felau siʻa ipu, ne fonu mahuohua. ʻO tatau ai pē he laʻā mo e ʻuha. Kae kehe ne takua he ʻotu Felenite, ʻi he langi ʻoku nunu ai e palanite. Tauange mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni, ke ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa ia. Ka kei taumuʻa tonu e ngaahi maʻimoa ola ʻa Moheofo, he lotu mo e ako. ʻAho ni, tā ko e sola ki Selusalema, ko e ki he lelei taha. Ki he lelei taha, siʻota ʻaho ē, hua mo tafoe, ʻo ka fakatētē, ʻo ka longolongo faʻahi kehe, tama suka ko ena kehe. Naʻa kehe, ako māʻolunga Tonga, ko e sosaʻa ʻa fefine mo tangata ʻo e pou fitu ʻo e poto. Ko e ʻikai hē hota senituli ki he kahaʻu, ʻoku ʻi he vaha mohe, ke hangē ā ko e fakafetaʻi ʻa e pēteliake. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ke fai e fakamālō ʻo ia. Leveleva e fakahohaʻa, mo e lotu, mo e talamonū ki loto tatauna. Tau atu. Your Majesties, Your Royal Highnesses, distinguished guests. Today's program, the culmination of the 70 years journey of this onerous and magnificent idea and vision of His Late Majesty King Tāufaʻāhau Tupou IV, the distinguished founder of Tonga High School. The students the teachers, principal, the Honorable Chair of the Council of Tonga High School, the Honorable Minister of Education and the Ministry of Education, Parents Teachers Association, the quintessence of what they would love to showcase today is the fruit of those labors. And inasmuch as we would desire to do, to excel in whatever we do and all our endeavors, but there are things that are limited because of resources and our capability and capacity. The distinguished monument that will be unveiled today personifies a number of projects by the Tonga High School Ex-Students Association in their endeavor to celebrate and to give due and special recognition to this marvelous and majestic accomplishment which we are gathered here today to celebrate. In so doing, I would like to ask the acting president of the class of 1954, ʻAna Taukapa Kavaefiafi, to give you the overview of these projects. I humbly acknowledge the presence of the great monarch of the galaxies, the omnipotent, omnipresent, and omniscient. Honor and glory be his forever. Your Majesties, King Tupou VI, Queen Nanasipauʻu, Your Royal Highness, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu, Your Royal Highness, Crown Princess Sinaitakala, the Royal Household, nobles of the realms, Honorable Prime Minister and Ministers of Cabinet, Speaker of the Legislative Assembly and members, diplomatic corps, and distinguished guests. Please allow me to present a very brief overview of Tonga High School Ex-Students projects to mark the 70th anniversary of Tonga High School. But before that, may I please ask to dwell a few moments on the significance of the number 70? And these are only a few. The symbol of the number 70, according to Saint Augustine, number 70 corresponds to the totality of an evolution, an evolutionary cycle being completely completed. Number 70 also represents the universality according to the Bible. And from a biblical perspective, the number 70 is the duration of the days of a king. There were 70 palm trees in Alemi. We sing the song, but we didn't know how many there were there. The psalmist established the ordinary course of the human life at 70 years. Lastly, the Egyptians mourned the death of Jacob during 70 days. Today, we are not mourning the death of Tonga High School, But we are celebrating on this great and momentous day 70 years of growth, maturity, and success. During the last 11 months, Tonga High School ex-students were tasked with three projects. One, to erect a monument in honor of the founder of Tonga High School, His Majesty the late King Tāufaʻāhau Tupou IV. Two, to renovate and equip one of three science laboratories that have not been in use for 5 years. Three, Tonga High School Ex-Students Association wishes to strengthen its working relationship with its stakeholders and partners nationally and internationally. Acquiring funds for these projects were not easy. But today, we shall unveil the monument erected in honor of the founder of Tonga High School, His Majesty late King Tāufaʻāhau Tupou IV. This project cost about 10,000 paʻanga in total. The second project was to renovate, equip, and provide the necessary items to the science laboratory. We sincerely thank the government of Tonga for their continuous support and assistance. Today, Your Majesties, the work is completed at the amount of 196,000 paʻanga. In addition to these, smaller projects are currently taken care of by ex-students of different classes, some of which are a new flag post and a new flag is in use. A sick bay room is now available. Painting of classrooms and fence. Payment of scholarships. Supplying of sports equipment, and many more. In conclusion, we still have two science laboratories, the biology and the physics science laboratories, to renovate. We will continue to knock on our development partners' door. So please, partners, leave your doors half open so you can see us and hear our cries. Mālō e leveleva e malanga. Kamoto pea Moui. Naʻe fai ki ai ʻa e fakanaʻunaʻu ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Ko e fua ʻo e maʻimoa fakatuputupulangi ʻa e laʻā ʻo e ʻOtu Tonga kuo aʻuaʻu ʻi Malaʻekula. Fetapaki ai ʻa e ngaahi huelo ʻo e Tuʻi ʻo e Langi, ʻo e Tuʻi Kelekele, pea mo e Tuʻi Kakai. ʻI he taʻu ʻe 70 kuo hili, naʻe fakaheka ai ʻa e potungāue ʻi he kelekele ko eni ʻo e Fāʻimata. Pea mahalo naʻe fai tangi pē ʻa hono fakaheka. Ka ko e ʻaho ko eni ʻoku laolao ʻa natula. Pea kuo fetuiaki ʻa e ngaahi kakala hingoa ʻo e ʻOtu Tonga. Pea afe ʻi Taulalo Tupou ke hāʻelea ʻo fakakoloa ʻa e vīsone Ko e fakaʻamu taʻu kakato ʻa e ʻapiako ko eni. Pea hangē ko e lau ʻa e folofola, naʻe fai ʻalu taimi pē ʻa e fakaheka. Ko e fakakaisiʻi, e fakakailahi ʻo e ngoue ni. Ka ko e ʻaho ni, kuo ʻalu mo e fiefia ʻo toʻo ʻene ʻū fua. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ʻoatu ai ʻa e tautapa ki he ʻAfiona ʻa e Laʻā ʻo e ʻOtu Tonga, ʻEne ʻAfio Tama ko Tupou Ono. Ke matafi muʻa e langi, matafi e Tonga ho finangalo, kae fakakoloa ange ʻa e ʻaho. ʻE siʻupeli palātiniume ʻo e ako matematika pe ko e ako māʻolunga ʻo Tonga, ke tatala ʻa e pulonga ʻo e maka māngalongalo ka ko e maka fakamanatu ʻo ʻEne ʻAfio Laʻā ʻo Tonga, ʻo Ungafonua, Kingi Tāufaʻāhau Tupou Fā. Malu e kaka ʻi ʻOlotele, māhali ʻa e hoaki. Luoluo fetuʻu ʻi he male, ʻānau ai ʻa e punake. Ko e ʻaho ni, kuo fakakoloa ʻa e maka fakamanatu ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e Laʻā ʻo Tonga kuo unga fonua, ʻa ia naʻa ne faʻu pea fakatoka ʻi heʻene maʻimoa fisifisimuʻa ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Pea ʻi he aʻusia ko eni ʻo e siupeli palātiniume ʻo e ako māʻolunga ʻa Tonga, ʻoku pehē ko e palātiniume ko e maka ia ʻoku molumalu, ʻoku mahuʻinga, pea neongo ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi kanongatāmaki, ka ʻoku malu mo hao, pea lahi ange pē ʻene kanongamālie. Pea ʻoku hoa ia mo hono fakaola ʻi he ʻaho ko eni ʻa e loki ako ki he fekumi fakasaienisi ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Pea ʻi he hoʻatā ni, kuo ʻafio ʻa Tupou mo e Fale Haʻa Moheofo. ʻOku ʻi heni ʻa Haʻa Talafale mo Haʻa Havea Lahi, he kiʻi fefine ʻoku ako ʻi he ako māʻolunga ʻa Tonga, ka te ne fakameʻite ke fakahōifua ki he Hau ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Taʻahine Pilinisesi, mo e ongo tamaiki Fuifuilupe, Levelevamanu.